Tamam canım, bak hepimiz bir aradayız işte. Siz neye gitmediniz de bakayım. Osman babayı bırakamadık be kardeşim. Havaalanına gittik. Kapıların açılmasını bekliyoruz. Aslında ikimiz de aynı şeyi düşünmüşüz. Ama ben tabii söyleyemiyorum. Balayına gitmek istemiyorum falan diye düşünmesin. Bu arada Esma da aynı şeyi düşünüyormuş. Ya balayında şimdi bunları mı konuşacağız falan düşünüyorum diye. Sonra ikimiz de bir anda lafa girdik. Derken buradayız işte. İçimiz el vermedi be kardeşim. Şimdi ne yapacaksın peki? Valla Osman babam müsaade ederse ben buraya taşınacağım. Ciddi misin? İyi, güzel. Oy nenem. Oğlum bu ne lan? Olay başladı. Bu kadar yakından duymamıştım hiç. Oy yat devrem yat. Olay yengeme gidelim ya. Abi. Yanım. Yüreği Allah kolaylık versin kardeşim. Yuh abi. Ya bir yandan da çok güzel oldu biliyor musun? Çok uzun süredir böyle bir araya gelmiyorduk. Çok da iyi oldu. Pek de güzel oldu ama biraz tuhaf oldu. Siz çıkıp geldiniz. Olsun böyle bence çok güzel oldu. Hayır yani böyle baş başa romantikli bir gece olacakken Gelmeseydik aklımız burada kalacaktı. Ben halimden memnunum. bir de Ali'ye sormak lazım. Ay yok Ali bir şey demez. Kız hemen maşaları eline mi aldın daha şimdiden? Ay vallahi bravo ettim. İyi güzel güzel. Ay yok abla ne maşası gönül rızasıyla yapıyor. İşte mesele de bu. Yani sen erkeğe istediğini yaptırtacaksın ama o gönül rızasıyla yaptığını sanacak. Yok abla vallahi öyle bir şey yok. Ya Yok. Asiye abla. Yalnız senin de Mustafa abiye gönül rızasıyla yaptıramadığın şeyler var. neymiş? Mesela horlamasına engel olmak gibi. Bak tamam. Horlamasına engel olamıyorum. Zaten bir ona engel olamıyorum bir de anana. Ya gülme. Bak. Bak Bekarlar Veda Partisi'ne hoş geldin. Al sana yastık. Al sana da bir tane yastık. Oh vallahi bunların keyfi yerinde. Allah, bunların keyfi yerinde de kardeşim. Mustafa abinin susacağı yok. Susar mı? Allah inşallah susar. İnşallah. Allah böyle olacak gibi değil. Ben böyle sırayla geçer.